pasodang maruhata di adopan itu hatai, mareda mahita nomor 2, naeng pujiokku ho Jahoba. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Pardengga basa do Jahoba, tau partano batoan di hari hagogotan, ramoti malak.
Tangyo kamu mapati ni debata di minggu sadarion ima sian pesalmen 100 ayat 2 sahak di ayat 3. Puji majahoba ale todiku jala unang tung halupahon dengan dibasana sudena. Ibana do manesa dosam sudena. Ibana pamalum akka sahitmu sudena. Ido sahakna atong rak mangido gugu mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata saya pergugui mahami mangulahon naho parto pati mi. Amin. Mari dehita 434 Tuhan Yesus berengau dison. Tatopoti madosata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasisani dosa dihami halak na dangolon. Marhite-hite anak kaholongan ni roham. Saya si maroham dihami akan mangarsak ko dosa nami. Saya sahapi matubaga sarohanami hasesaan ni dosa nami i. Leho matuhami todim na badiai, asa unang ganggu rohanami dia sini roham. Alaya sahot rohanami marha persyaon, lamang gotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasahatami diri nami tuho, gabe pilihan na mangulu, jalan na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa.
songonodo hatani Tuhan Jehovah. Humokopita gabi dosa do ibana naso tumadda dosa di bait debata. Asa gabi hati goran ni debata hita marhite hite ibana. Hasangapom ma di debata na dikicang. Marede mahita 110 las rohakku situtu mida Yesus na burju. Kamuma hatani debata turpuk epistel di hari mingguon tersurat di Psalmen 125 ayat 1 sahak rodi ayat 5 ede hananakok akan namar haposa tu Jahuba songon dolok siod donasida dang tagamon humordit hok dotahe rodi saliling lilingna akadolok do iya humali yang Jerusalem jauh bado iya go humali yang bangsona olat nion rodi saliling lilingna aidak tagamon tong madodo tukot harajaon ni hajahaton di atas perjabaran niaka partigor asa unang lao tangan niaka partigori tu hageduhon sai bayan mana denggan ale Jehovah tu akan nadenggan rohai doh tu akasi sanguncur maroha di bagasan alai anggo akan namanibil tu dalan nasida sadiri akan nageduki saina togi honon ni Jahuba do nasida rap dohot akka siula hajahaton dame ma songgop yang gotu Israel ido sahakna martua do akan atumangihon hatani debata jala naupiopsa amin. Maredeita 205 ali Yesus Tuhan nami bereng hamina dison.
Dako maha porsiautai, songon na hinati dako ni dongata saha porsiaon di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata jahuba, ido ama pargugu nasu hatudusan, na tumopalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabia siatot di perbadia, adorang sohabubuhan, ido tuhatan atu maun na bernit, di panghuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang, na tua tu benua turu dong ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, laun tu siamun debata jahoba, amanai pargugu na sohatu dosani, di sima ibana pai mamulak sugut tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di todi porbadia, jaladong sada huria nabadia, huria atau pane halak Kristen nakka nabadia, doho dihasesani dosa, doho dihatai namadok, mulak mangulu dosugut daging ni halak nong mate, doho dihangoluan nasora suda. Amin. Di hari Minggu Sagarion, di Patupa Hubiata do Parvikolansia, di lingkungan Moria Lupa Cucu, di Luhoni yang Padita Ayus Nerakhir SSI Teo, do aman si 2B 2 Tobi masuk pukul 10. Patuhon masalah pohon apa ditau. Di hari Minggu Sagarion, di Patupa Hubiata dari Bedo Ulawan masalah pohon apa ditau. Tutul 5 harap calon patina di gereja tahun. Di Luhoni, Opuye Bos, Sarabebe, Patina Dr. Wilson, Bukan Buka. Pulau ini di Patupa di Parmempun, Pukul 10. Hina Suluton di HKBP, Resort Supanto, Distrik Buan DKI Jakarta. Nah, Bapaton, dengan pertanyaan lingkungan. Di hari Rabu tanggal 1 September 2020, Nabracolo, lingkungan pedis dari Bagas Keluarga, Amang Situa SE Batoli, Inang Moro Utara, di Jalan Kantor Cabang. Lingkungan oleh Situ di Bagas Keluarga Desi Angka, Inang Moro Utara, Manang Bapak Kembar di Utara Sosong Duro. Di hari Kamis tanggal 1 September tahun 2024, lingkungan Horek di Bagas Keluarga Mama Hani Boru Tugakoro di Kompleks SD Impres. Lingkungan Horek di Bagas Keluarga Delu Batoi, Inang Boru Siwarani di Jalan Diponegoro Naruto. Lingkungan Dorosina di Bagas Keluarga Vita Pugolo, SD Boru Tugagan Popu Venesia di Jalan SM Raja Nomor 27 di sebelah kiri Indomaret. Lingkungan Yesus di Bagas Keluarga Tihu Tasoi, Inang Boro Saragi di Kompleks Agristo dan Srikai. Lingkungan Moria Lupa Cucu di Bagas Keluarga F. Lupa Toli, Inang Boro Simarukali, Bapak Judita di Lupa Cucu 2. Lingkungan Immanuel Sihobu di Bagas Keluarga S. Sihobi, Inang Boro Sirioringo, Anak Bapak Teman di Sihobu. Lingkungan ekslawi di Bagas Keluarga Otu Benide Lupa Tobing Inang Boru Sikobing di Lupa Toha. Lingkungan nomor 2 di Bagas Keluarga
na pagbaluhon nasional. Na diasambut tanggal 20 Agustus tahun 2023 sa pasahod ni Matano sa dalam bawa di keluarga Ares Utama inang Gusnia o siang lingkungan na pasya titing marbagas titing parajur na yung macalo pasok-pasok kabagas sa macalo kamuy pangaran si Tija anak yang akan lingkungan si Tija tubuh inakari yang bawa butar-butar siang lingkungan Yesus ruas ni kuliah kami Raja Resort Raja dohot calon orang Natalia di Bora Arizona Boro ni anak Alfonso Arizona tubuh ni inakalista Boro Utara siang bebe Nauni ruas ni kuliah kami Baris Resort Baris serta pemasuk-masukan di ASN tanggal 10 September tahun 2020 di HPD Raja Resort Raja. Nama 10 Namopi. Nah di hari Rabu tanggal 8 September tahun 2020 mengaju mulu marusun mulu dua sehingga tadi Madinah lam sihar boru buat tobi tutup umur 40 tahun. Inabaluhun ni amat agus tak bolong siang putas sumur lingkungan Bethesda. Nah pas saudara buah-buah. Pinabawa matus di ruas di kuliah tak KBP Opal program di kuliah tak pasangkot lama cedengan sangbolong poras 2000 saudari di hubungan 210 hari mana 420 iman pembangunan renovasi gedung Sikohani. Nah pasal kedua napradi bunga terdiunguta sekalian iman lingkungan Biraja. Jalan Minggu tanggal 15 September tahun 2020 iman sudah temuan korban iman. Nah pasal kedua mencakup warga sebelum akan warga di bos nama saya dohong tanggal 15 mempunyai daya distensikan. Titik pahebeng akan utama kenang warga daya distensi data melarang nasara di Mangoran Goa mana jumlah angka pakebengon poiman tanah korban tu sibuan lingkungan manusia itu kantor di Uriata. Sama 5 titik namasa dorongan selama tahun di Uriata KBP Raja Tuhan nama mas-mas kita sudah. Marede mahita naro padauni boloni ima tuata Jesus laos tapasaha ma peliata.
Dameni debata na sumurung sian salhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriani Kristus namarlas ni roha. Hamu akamang dot hamu kainang. Ruas dot parhalado ni hakabipi. Pea raja tarutungon. Songoni manang sude ruas ni hakabipi naman dohoti. Ulaota namar situhu. Di bagasan tikion. Hamu akamang dot hamu kainang. Natoras ni aka anggi do iboto nami si 35 halakon na naing matjalo tohonan hapad di taon siya tuhata di bagasan tikion tarumubi hamu aka dongan aka naung marsiajar nasa ililing aka naung madalani ulaon praktek di aka inganan na maragam jalan naung mamulus puhut lulus sian ujian gerejawi. Barita nauli nanaing mamakulingi hita. Sadarion iman na tersurat di Evangelium ni si Markus bidu pitu mamuka sian ayat 24 sahat rodi ayat 37. Songonodo tersurat di sini. Dungi borhat ma ibana siani laho tuluat tirus. Jadi dibongoti ma sadajabu. Naing ma unang tarbotoi di rohana. Alai dang tarbahet sabuni. Aidang piga. Dan di beges sada ina-ina baritana. Partodi nahodar do boruna. Gabiro maibana marsinggang tujolona. Parbegu do inai. Sian bangso siro Ponisia. Jadi di pangido ma tuibana. Asa di pabali si bolisi sian boruna. Alai ninna do mangalusi. Loas jolo bosur akadak danak. Aidang tama buaton si panganon ni akadak danak laho madabu hossa tujolon ni akabiang. Alai ninna inai do mangalusi. Idonian Tuhan. Halai dohot do akabiang na ditoru ni mejai mangalang na pinapisik-pisik kon ni akadakdana. Gabe di do matu inai. Ala ni hatami laho maho nungaruar si bolisi sian borumi. Lama tutu nasida muli. Gabi jupak sama borunai modom di podomanna. Nungaruar si bolisi. Dungi borhat ma Yesus muse sian luat tirus. Laho sian Sidon satu tano Galilea. Mamulus sian tonga-tonga ni luat si 10 huta. Jala dibuan ma 7 luna sahalak na nengel uhud marngungu. Dielek-elek maibana asa dia pehon tanganna tusi. Jala dibuan ma ibana tu nasuhi holang sian natorobi. Dijulukon ma jari-jarina tu pinggol ni halahi. Dungi masih tijur maibana laho majama dilana. Laos manaili maibana dopak gijang marhosa gudang ma. Dungi di dok ma tu ibana he patah. Namandok
mukap ma. Jadi mukap ma tutu parbinegian na har manang ihot ni dilana. Gabe tikos ma pakuling na. Yala dipopai mana sida, unang di pabuah-buah tu halak. Alai lam diorai, lam gogoma nasida, mamarita hosa. Jadi longang situ tuma nasida, nin nama, nunga denggan saluhutna di bahani bana, gabe mar binegedo akan nanengel, jala nama ngungu, gabe mangkatai, dibahin ido saatna macayuli do hata pangujungi di ayat 37 hamu kadongan nunga dinggan saluhutna dibahin ibana nunga denggan saluhutna dibahin ibana macayapit doon hamu kadongan tu ulau tasadarion di na naeng pasahat tohonan hapa di tahun hita hakabipi tu 35 halahon apit diarop tu hata Yesus do siak kamu diarop hakabipi do siak kamu akka angginami do ibotonami na di pardalanan ni pangulahonon muna di tohonon muna denggando saluhut di baik kamu. Asal asma rohamuna ala di baik sasadarion. Keteladanan ni Yesus naing parsia jarota. Ubanai makadongan maritena satokin mangaripun ulaon ni Tuhata Yesus tiki di portibioni bana. Sian mamukadung tardidi ibana. Sahat tuna manaik tu banua gijang. Maragam ulaun ni Yesus Rabi, Yesus anak ni Jolmai, Yesus anak ni Debatai, Yesus si Paluai. Maragam. Mamukasian na mamaritahon barita taringot tu harajaon ni debata. He was a proclaimer par excellence. Par barita nauli taringot tu harajaon ni debata na denggan si tutu. Dangadong nabui dumenggan sian ibana. Sipata dipakai ibana akka upama laho patorakon taringot tu harajaon ni debata. Diulai bana dotong mangajari taringot tu songon dia dohita marsaor do dongan jolma dohot ibana napuna hosa hanguluani dina mangajari bana tarbarita do Yesus tong pangajari na sundenggan. Pangajari par excellence di ata Inggris. Sipa. Dipakai mana konteks-konteks ni ngolu. Laho masuk tu pikiran todi roha pakilalan ni ganup na ni ajaran. Dungi diulai bana datong ulaon na dao dumenggan sian aka rabbi ujui ima. Pamalum akan namarsain. Pamalum akan namarsain. Disipe ibana mangula par excellence. Dang diskriminatif. Dang mabiar ibana so dia pe rumang ni sahiti. Di pamalum ibana. He was a par excellence healer. Tu ganup naro tu ibana sian na jonok do sian na dau sian hutana do sian huta na asing desa nawalu ibana do dokter na utusan jaladina pabali akatot dina hodar na ditikii
jonok si tutu persaoran na to akasahit. Ibana pe eksorsis par excellent. Dangarong akarabbi na macabahat ujui na mangalo ibana. Alani ibana eksorsis si babali toddi nahudar par excellent. Jaladina membela akadadanak pe ibana termasuk maralohon akasisianna na mangotapi asaroda danak tu ibana dotong pembela anak-anak par excellent. Jaladina membela akka paropuan na ditikii didiskriminasi oleh akka masyarakat nang akka uluan nia parugamo. Disipe par excellent do ibana membela perempuan termasuk perempuan nomor dosa. Manangise siya kamu na so mardosa ibana majolo mendanggurhon batu tu perempuanon dangadong. Pembela perempuan par excellent do Yesusi. Jaladina dia do pibana si taonon na do si tutu. Laho makokop aka pardosai sahat tuhau pinor silang ibana pe si taon par excellent. Si taonon na so give up dang menyerah. Alai mangadu bisa dengan habengeton di jauh tutu hatai asa dipatau ibana nang so dipatau tuhani melua ibana sian penderitaani tong dia dopi ibana dia tidak lari dari penderitaan. Yesus penderita par excellent. Jala mangadupi hamatean nasoboi di badopi manangise ibana pe manaluhon hamateani. Jala mamuka siantikini pada nerubi si Enok sahat tu tikini Yesus dangarong dope na bakit hehe tu banua gijang alai ibana hehe jala manaik tu banua gijang. Yesus songon nanidok ni panuraton na makatahon hatani natorop naung marnida ulaon nai nung ngadenggan saluhut na dibaen iban. Omma pangaripunan na balga taringot tu Yesusi na mangula sa denggan. Dangadong tugas na dipasahat amai tu ibana naso diula ibana sa denggan. Nothing. Everything he did very well. Nuaing jamitat tasaderion. Sada sian na niula na dengganido na taida. Adong dua peristiwa diinganan na marasing. Adong sihubasan di dua inganan makobasi sihubasan na marasing. Sada masa di Tirus dang hutani bangso Israel. Sadanai masa di hutani Israel di Galilea. Na masa di Tirusi ima ulaon pabali todi nahudan. Na masa di Galilea ima makobasi kaum difabel. Taida majo sada-sada. Songo dia do Yesus makobasi. Pangidoan ni sada ina nasobang sona. Alai nakpe sobang sona. Ala di ibana parupuani. Marha porsiaon na mace togu tu ibana. Lobi sian na somal masa.
songono na kadongan. Si Pangidoon ni, na pinangido ni, boru-boru Syria punisiay, dang di jolo ni Yesus. Di bagas na do, di jabu ni inay-inay. Molo na paduaw na non par Galileay, di boan tu jolo ni Yesus. Molo on, dang di boan tu jolo ni Yesus. Di jabu na do, na ni mianan ni, tod dinahodar sibolis molo di atagurik na dido penuma akatarton dohot daimon nion. Di konteks na songonon hamu kadongan si pata molo sojamot hita majaha berengon songo dia Yesus mangadopi parupuan na mangidoi na so bangso Yahudi hira diskriminatif. Dido iwana tu ina-ina boru Samariai amo kadongan sadahata na molo sotugu ha porsion niba nunga ikut tinadikon ibana. Di peristiwa na ditirusi hamo kadongan boy taida na porseai ikon berusaha supaya dia mendapat asini rohani Yesus. Parjolo roibana jala manukap. Di hatabata dido manukap di jolona. Alau pareso atas lina dang di jolona. Di manukap ibana di joloni patni Yesus. Ngaidamu ipatutoru inaon dirina tutoru ni patni Yesus disima ibana marsomba ay macarikot asini rohai ni Tuhani tuboruna na minianan ni todina hodari marsoba ibana jala dipangido dinad pangido arong tantangan na diodopi alai parupuani dang mangisurut dia terus teguh yakin bahwa Yesus akan mengasihinya. Dido Yesus tu ibana sadahata na mambaen molo sotugui ba acit roha tininggal homa Yesusi pakai japudon songono ma dido Yesus ti ibana loas jolo bosur akada danak adang tama buaton si panganon ni akada danak laho mandabu hossa tujulu niaka biang kunairos dang biang biasai bayaku kamu meda kadongan upareso ata gurina dang biang panangga na dijabut taide ima alai biang na mangalakon mangalangi akka na bau na busuk di tempat sampah dido tu perempuani parjolo do dana mangasian jolo ni akabiang. Homajo anggia calon padita. Molo songonon hatani Yesus tu ai sia dia ho horoa. Dang parjolo ho dapot tohonan. Torubain hatan songoni parjolo do tua ka ada dana. Dang ho tua ka anak ni biang. Beh, ai tori dang gurhodo rai purusan ade. Tori dang gurhodo. Sama-sama anak ni raja do ita de tornimu sama-sama buru ni raja tornimu omma tantangan na diadopi paropuan siro Pinisia ala Yesus makobasi sesuai tu konteks ni mana ikon huida porsedon diau manang holan lau manjalo kesembuhan manang hababali ni to dinahodar siap boruki borunai holanido tahapido no alania mo kadengan na hinubasan ni Yesus tipe on ikon patuduhon lobisian tipe 2 anon na menarik situ tu ima somal na dido Yesus do lama ho malumma balima si polisi sian burumi alai dak songoni hatani Yesus
Pamana tamujo. Malum ma dang ninna. Ala ni hatami nunga malum. Jadi pasti kimakatai bana mando mangido tu Yesus maritena mando. Idonian Tuhan. Alai doa kabiang na ditori ni mejai mangalang na pinapisikon ni akadat danak. Hatanai na marisi haporseon di asini rohani Yesusi laos ido mambain malum dang Yesus na mambain malum hatanai do haporseon naido di Yesus mambain ruar todina hudari nunga pakai auris doi di hatagorina dang future will jala dinalawi nai tu bagas na memang di ida boru nai modum di poduman jala hata nados dipakai nunga ruar si polisi. Jadi hamu kadang aku nana yang gawi padita. Kadang-kadang the context of your ministry is like that. Engkau berusaha agar iman tumbuh, iman bertumbuh, iman kuat di orang-orang yang kepadanya kabar baik tentang Yesus Kristus engkau beritakan. Orang-orang yang engkau layani. Kadang-kadang seperti Yesus pakai strategi. Yang mau mengojar ibana asa tutu haruar ibana sian kenyamanannya, haruar ibana sian ketidakpercayaannya, haruar ibana sian holana memanfaatkan penyembuhan oleh Yesus. No, dia percaya dan percayanya itulah yang membuat iblis keluar dari buru-buru. Aku terharu do di Markus na menurat tonon. Somalna di evangelium berita taringot tu kehebatan ni Yesus, kuasa ni Yesus. Do menonjol. Alai dison tu boru pinisiai kemampuan beriman ni naso Yahudi halak bangsa na asingi ido na ditakup jala jot do songoni di evangeliumon gabe parjolo do naso Yahudi dapotan asini roha jala hita halak Kristen bata di saddo sejarah satu nuaing jala tangiakta tuari-ari nenengro dangi sehita dang poparan ni si Abraham langsung hita. Alai tu hatai asi rohana di hita. Alai hita pe marha porseaun. HKBP dikenal sebagai gereja yang mampu mandiri, mampu melakukan tugasnya, tidak tergantung kepada yang lain. Kita dari sumbangsi peran serta tanggung jawab warganya memikul tanggung jawab dan karena itulah terjadi banyak mujizat-mujizat di tengah-tengah HKBP. Alain apa duahon konteks berbeda ima di Galilea halak Yahudi. Alai halak Yahudi na di fabel. Imana si pareonna dang denggan. Do si makudapna dang denggan. Au sugari parhata bata na mangindorin dote na menerjemahkan dang didok nengel nanti molo nengel acik doroha molo ido halak na nengel kok nanti ido kan na nengel udah bahasiaku apalagi ibu mertuaku sudah 89 nggak mau dipasangkan alat. Jadi ngaikon berteriak hasiakon molo ro tu si bolon. Jadi molo ibe si aku hirana berbedaya lahon. Alai pe dang lomoro ani inong si matua kidiro nanengelek ko inong. Bahasa yang lebih baik di hata-bata meninggoring ima si pareonna dang apala berfungsi. Alai Roma anon songo dia pelayanan ni Yesus tukam di fabel nasi pareonna dang berfungsi jala si makodapna
dang berfungsi. Molo di atabata nih diso nangungu ati. Ho majo dok majo tu kaum difabeli nangungu iwana. Nakpe dang boy di bagaimana ipakai ho bahasa lambang nangungu ni mu acit orani. Acit orani. Ya. Alai nuaing tu kaum difabel pelayanan terhadap kaum difabel. Bagaimana Yesus? Berbeda dengan yang pertama tadi. Berbeda. Bagaimana bedanya? Bedanya adalah Yesus bekerja keras untuk melayani orang yang pada saat yang sama adalah dang dengan si pareonna jaladang berfungsi si makudapna. Apa yang dilakukan Yesus? Menarik sekali akadongan. Nabarjolo bekerja keras do Yesus makubasi kaum difabel. Nabarjolo dido ibana di bawah ibana matuinganan nasuhi. Dia tidak mau mempertontonkan apa yang mau dilakukannya terhadap publik. Dibuan tunasuhi. Dungi di julukon mat jari-jarina tu pinggol ni halahi. Jalan apa tuluhon? Dungi marsiti jurma ibana laho majama dilana. Aku majo dang jolo di perhatian yes do dilami. Daong langsung do Yesus masih tijur lao majuluk kotu dilana. Molo noaing molo makatai ba yes do dilani eburson manandang. Tersoni do te anggo Yesus Kristus itu tidak masuk pertimbangannya. Langsung dia bekerja. Marsitijur maibana laho manjama dilana. On ma technical work. Technical work. Tapi Yesus tidak melakukan hanya technical work, hanya medical work. No. Dia lanjutkan akadongan dohot laos manaili maibana dopak gijang. Ahyaho manaili dopak gijang dinamartangi ako calo padita nunga 3 hari. Arong opak 5 hari. Manang 1 hari tu. Manaili dopak gijang. What does that mean? Apa artinya itu? Dia tidak bergantung kepada kekuatannya. Dia memohon kepada Bapaknya yang di sorga yang memiliki kekuatan, kuasa, supaya diturunkan kepadanya kuasa. Tapi itu hanya itu. Baru pedido marhosa godang maibana. Pakai tenaga dalam. Kalau sama parbola pakai tenaga dalam do menendang penalti asebui jago. Dan gitu, Yesus juga memakai tenaga dalam untuk menyerahkan kuasa yang ada padanya, yang sudah diterimanya dari Tuhan untuk melakukan pelayanan terhadap kaum difabel. Jala langsung madido hepata. Kata Yesus dengan ungkapan hepata, berkekuatan yang tidak tertandingi. Dokter-dokter tidak sanggup melakukan itu, tapi Yesus memakai kekuatan Allah sehingga bisa. Nuaing pe dihamu akan anaing majalo tohonan. Untuk kaum difabel, you cannot wait. Asarona sida tuho. No. Dan boy pasipo ikon bekerja keras. Melakukan hal-hal yang sanggup melakukan pelayanan kepada mereka. Ido natabain di tonga-tonga ni HKBP. Najolo sangado hita. Papungu nasida di hepata di lagu boti di ado guarni utai te sitong marnibi sampai beberapa tahun kita hanya
menunggu mereka di sana, dibawa orang tuanya, diantar orang tuanya dan dilayani. Tapi sejak tahun 2000-an kita merubah strategi sesuai dengan Yesus lakukan, aktif. Kita pergi ke desa-desa, ke rumah dari warga masyarakat di mana ada anak-anak, remaja, pemuda, orang tua yang difabel, yang sempat disembunyikan oleh orang Batak karena dianggap itu merupakan kutuk dari Allah. Kita lakukan RBM Ministry, rehabilitasi berbasis masyarakat. Sona binain ni distrik Sibolga, tapanuli tengah dohot Nias, niuloni Preses Donda, nunga lobi 300 na hinobasan ni kadongan ruas ni Huria yang melayani secara volunteer terhadap kaum difabel. Si pata molo ikon dioperasi Jala molos, taida sona binain ya kadongan nadong di Betel di Jerman, dakolan operasi, sampai tu operasi syaraf dibahen, lau makobasi. Untuk kaum difabel, Yesus dan para pengikut Yesus harus aktif bertindak. Hamu pe, ulu dua non satim hamu do diakones. Molo dangadong satim hamu do diakones, so tungdang di hobasi hamu kaum difabel. Ngajojot hupasahat tu hita saluknya KBP, hurang dope hita marsi tutu makobasi kaum difabel. Ida namar minggu sonari adong kaum difabel di son dangadong. Molo adong di son kaum difabel, adong do di son na menerjemahkan jamitan yeborus tu bahasa lambang asaboy diatusi na nengel, diatusi na ngungu, not yet dangadong. Asa tu jolo hamu kadongan tatiru Yesus. Untuk kaum difabel kita harus kuat, berusaha, berjuang untuk mereka. Bukan hanya pelayanan yang karitatif, tapi juga pelayanan yang membuat mereka bisa mandiri, berjalan di atas kaki sendiri. Dan bukan hanya itu, kita juga harus melakukan pelayanan advokatif, mendesak pemerintah kita dimanapun mereka, tingkat desa sampai tingkat pusat, supaya kaum difabel itu memiliki hak-hak hidupnya, bisa melayani di tengah-tengah masyarakat, bisa bekerja. Jangan seperti selama ini hanya dianggap sebagai sia-sia. Dung jolo tak berdayakan. Mula maju ita tu tema ni jamitai. Nunga dengan saluna dibahen ibana. Amu kadongan sona hubonai nakin. Mamuka di pasahat debatahan non. Tohonan habat di tahun ini dengan uraian tugas yang akan saya bacakan nanti. Engkau harus berusaha dilihat oleh Yesus. Dilihat oleh Yesus dengan saluh nai di bayan hamu. Tua kasisianna do Yesus. Di bidu 25 pasahat upama taringot tu talenta. Molo dia tabata dang talenta dido adote pakal onggon bahasa bata asli mate pakal ate paditedin pakalina lai dak waktu si odo pe duku jahamu se ape talenta do masukna talenta yang Yesus Kristus berikan kepadamu hari ini yaitu tahbisan pendeta dan juga berkat-berkat darinya. Ikon pakeomu sadenggan idobana natwari botari dina pasahat aka bimbingan tuhamu hamiaka pimpinan nunga manugio kamu asa terus belajar, terus mengasah
asa satu ujung nanon di do tuhatai. Nah tersurat di Matius 25 ayat 20 sedai. Tahomai ale naposo na dengan roha jala haposan. Haposan doho dinaotik pasahotok kuma tuho gudang. Bongot maho tu halasan ni rohani Tuhan. Muluboyau mamakai nguluku songon contoh. Mamuka sian remajau songon remajau hulaho dona pinasahat ni dainang tuau tung do situ tupe ulau ni sahatu na martani marpinahan lobu mardalan pat mar sepeda naso marrem terus sahatu na di sekolah au di sekolah tinggi teologi saya melakukan tugas saya sadenggan-dengganna gabe dapat beasiswa jaladung tama tau gabe di pasikolah KBP. Ulauku tiki marsiajar tidak mau digoda oleh putri Inggris yang cantik-cantik. Saya setia belajar tamat dalam 1 tahun master. Lalu saya pulang ke kantor pusat ini ditugaskan sebagai calon pendeta Lumban Beringin. Sukun akar ruasta nadong di Lumban Beringin ini. Na burjua do denggan do calon paditan ujuitik ini di Guariau guru mangula. Dungi di taut mau tu kantor pusat mangula di biro kumene mamuka siani terus bekerja sebaik-baiknya semampu yang saya pahami dengan kekuatan dari Tuhan sehingga saya langsung sekolah lagi dan sekolah-sekolah pulang dan digunakan saya mengajar di Filipina di suatu universitas selama 2 tahun. Di sana saya mengajar sebaik-baiknya sehingga para mahasiswa sampai sekarang mengingat, yes, Sir Butar-Butar, he did his teaching very well. Lalu sianimu saya dipangido mangula di FEM tu Jerman 1 tahun. Isipe mangula usah dengan-dengan hehe di tikina. Saat di kantor jalan mula dang patibuhu asa silung ulahon lasroannya keruas ni FEM di Sadok Asia. Jadi di pasahan mau saya tahu tulau no balga internasional 3 benua di sipe mangulau sa dengan-denganna huulai sa dengan-denganna mangihuton keteradanan ni Yesus. Asia, Afrika, Eropa hudalani di sipe dengan jalai dinalau mula kau tahun 2000 tu siap tarlau mengajar. Roma kastaf kantor ni FEM di Ubu Pertali yeddehu kalahima sada edde na diciptakan secara baru. Lahu mandok anggo her butar-butaron luar biasa doi bana mangula. Celati ke mengajar rau mengajari hamu. Nang dibain ketua STT mengajariku pukul 2 atau tengah 2 waktu ngantuk. Alai wajari rohamu sa dengan nak pelupa duamu na wajaroni. Jaladungi di pasahat tuau ulaon ketua komisi teologi jaladungi ketua rau pendeta jala eporus hu ulahon sa dengan. Karena apa? Pendeta itu adalah sikat ni karena sebagai sikat ni Kristus mangulahon tohonan nai saya tidak boleh mencoreng nama Yesus lewat pekerjaanku yang asal-asalan. Bangun terlambat, tidur tidak cukup, no. Disiplin berdoa, bekerja sebaik-baiknya sehingga kita di AKBP periode ini bisa bersuka cita. Nah, itulah harapan kepada adik-adik kami 35 orang. Masing-masing harus top. Amin. So nasusudi mando amin. Masing-masing harus top. Mangula sadenggan-dengganna. Asa suderuas ni AKBP na hino basam muna. Mando toktong. Puji madebata ale todiku. Jalau nang halupahon denggan ni basana sudina. Ay marhiti akan apa somon Tuhan. Dihubasi horuau. Dipasu-pasu horuau. Jangan sebaliknya yang terjadi.
dang gope 1,5 tahun nunga ditibangi rabok padita distriko asa diucat tohonan hapadita omo. No, jangan permalukan seluruh HKBP, apalagi kami, apalagi saya yang akan melayankan pasahat tohonan tuho. So tung tumatangis awan non dung pensiun di beko. Ate balik sa lasma rohani akan atoras taon molo dang wel perform ho uduk manon natorasmi alui Tuhan ngau pasaat anak konduk burkon gabi mailau, never, don't allow that. Balik sama mau lihat sama Tuhan upelehon anak kon burkon ternyata ibana mangula sadenggan dengan alena perpudi hamu kadongan jalaodo tradisi ni paditan yang KBP dia main Roma Tuhata Yesus dung di patupa halongangani di patihi do unang pabuah-buah dah unang pabuah-buah naung masa tuho halongangani ade hamu kadongaku paditan yang KBP termasuk no poso suku naka senioron dang naso godang halongangan ni debata masa di bahen marhite pakobasan ni aka hahamunaon alai HKBP mando unang marburnang paburnang diri arong gosada paditata naya mangula di dia do lewat pangururan Garuga, di Garuga. Adong beberapa pagaranna. Jadi ternyata nggak satu sia kadong atas silom mengelului mangan masih panganon asa bui mangulu. Jadi Roma ibana alamaloi mana melayankan pelayanan pengusiran setan, berbicara kepada orang-orang yang belum beriman tentang Yesus. Ada beberapa yang sudah meminta kepadanya supaya dibaptis ke dalam nama Allah Tritunggal. Jala dilapor ibana nama tuau. Aturak sarau padita ita kair pinami. Opung, bui do hubain tu Facebook. Naung gabe Karisten tulu Silomon. Naro aku niana to. Alas jojo do aka dongata hobar balok ni HKBP mando anggo padita ni HKBP dang bui mamarita berita nauli tunasi nga sagay porsea dang boy pabali to dinahodar ang asanga semangat tao bain narok alay Roma Tuhan ni mando no molo naing patolasom mo yan non patolas ma dirapot padita alay unang bain to Facebook low profile kita tidak membangga-banggakan pelayanan kita luar biasa do pelayanannya ke padita di tonga-tonga ni HKBP ngahu bereng dia kahuria-huria pagaran naswadong paditana naswadong parhobasna dang bertumbuh dang berkembang alai mola holan satu si padita tiki dang adokian dengan bagas joroi gabe jongjong dang adokian gedung sekolah minggu gabe jongjong dang adokian gedung serbaguna jongjong ala disi padita alai dakya padita ni HKBP mando hakadongan audo never jalau pesongone purus ni huriata molo tuk pengana dengan hubain hohom do au dung dang eborus be dung pensiun amin pesongona so amin di dokamu sekali lagi tema ni jamitat tahun si Markus 7 ayat 24 tutul belipituon nunga dengan saluna dibahen ibana sado HKBP nunga manangi aku kamu mamuka masuk kamu tu sekolah tinggi teologi satu sonari tonani hatani tuhata ala sikat ni Kristus dohamu mangulaon tohonanna di rumah Yesusi dengan mangulah ulauna
Tiru mahami aka senior-senior muna. Nasa tia marhubas. Sape songonon balgani hakabipion. Tiruan nang diokumene. Ala dinggan dohami marhubas. Amin martang yang maita. Mulai mali Tuhan nunga sidung bena posomon. Pasahaton berita nama uli ginuriton ni sada dongan nami margoar si Markus. Napa adarhon ali Tuhan panidangyon na namandok dinggado dihobasi ho halak Sirio Phoenicia songoni manang halak Yahudi na difabel. Gabi tiruan doi dihami akan aposom. Laos tiruan mayale Tuhan di sude ruas ni huriam na mangula dia karagam ni ulaon. Di tonga-tonga ni ngolu nasida. Martani matiga-tiga mangula tu negara tu swasta. Jala mangula di diri na sendiri berusaha. Maragam Tuhan ulaon ni ruas ni huriam di sado akabipi. Allah si huton Kristus anak midohami. Na mengulaon-ulaon na pinasahat mutibana sa denggan-denggan na gabe saut misimi paluaho kami. Songoni manyan hami sudia ka anak dok burum mamuka siyang bagas parmianan nami sahat tu inganan ulaon nami. Putiru hami manak mi denggan mangula ulaon. Alani ali Tuhan apala ditikion naing pasatom mudo tohonan haba di taon na duk jalan abadiai. Tu 35 halak anak dok borum naung jinoumi marite dalan maragam naung parade dirina. Naung mamulus ujian gerejawi. Asima roham suatu mahatami tunasida namandok ikon sa dinggan-dinggan na do nasida mangulahon tohonan habad di tahun ini. Asa tarpasu-pasu Tuhan sudir ruas ni huriam do akan aso ruas ni huriam petahe. Naso difabel do na difabel hinorhon ni pakko basyon nasida na matsedinggan asi maruham Tuhan oma na paradi nasida dinaro nasida anon tuha bangsa parasian mi majalo tohonan habad ditawani siako marhiti na posom epurus ni hakabipi. Utangnya ko kami masudi ruas ni huriam di sado Indonesia do di duru ni Indonesia on. Asaudu nasida mangului hatam sadarion maniru anak mi na mangulahon tohonan na pinasahat mutibana sadenggan-denggan na ibana do nadumenggan sian akka parhubas ditikina asiroham patau masa do ruas ni akabipi asa dina mangula nasida marusaha nasida mangasaon kuarmu mangula sa dinggan-dinggan asa bui tutu situtu hatami masa ditonga-tonga ni ngolu ni ruas ni huriam hakabipi ima sirani portibiaon dohami sinondang ni portibiaon dohami jala saurduk ma Tuhan tu visi ni akabipi gabi pasu-pasu hami tu portibion mulai ate madiho uluhum masa to kinari ulaon pasahat tohonan tu akadonganon molo ditikina salpu Tuhan hirana neang rohanami mangulahon tohonan na pinasahatmu Tuhami marsada-sada pangulan ni huria do naso pangulan ni huria si roham sesai dosa nami
Alai pai baru mahami tu hari-hari naneng ro. Asalam hissa hami mangula. Sigop hami. Jala marhapistaran hami. Mangulau-nulau nami. Di tonga-tonga ni portibion. Di tonga-tonga ni bangso nami. Nang di bagasan jala marhiti huriam. Nah hina holongami. Anak matami. Huria Kristen Batak Protestan. Mersangat maguarmu. Terpasu-pasu mahami. Pasah tami tangyang nami. Di bagasan gornya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Merede mahita 500 ono pulualu bi nasa suara ikut do mamuji Tuhaki laos tapasah ma peliata. Naso
asa manuliu pada sida rakto akan pinar mahana di hamuluan subur mahide-hide Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Hamu ale doang disuruh amata mati berdoa jamin anak Tuhan Yesus Kristus tutaron gaminyon. Asa terbaik doa manusia mananda orang mirohan di mata tidak sih. Asa markos mirohan ada sih di mana? Jala semua udah sih Tuhan Raja Onda. Gabe masuk ke sih tumen hamuruan nasal lele. Jadi dungsun ulau di anak ini batali talon di pasar tohonan tu angka anak sisiani asana sida kawaho dohor pasahaton nau inamunakon nai tu dohan najo aku ini di doa apostel Paulus do di babaki Tuhan do deba gabe apostel deba gabe parmurira deba gabe parmerita deba gabe parma deba gabe pengajar asa suntinggan akan nabagiai tuku lawi jadi mata kasta toto Tuhan Yesus Kristus do mangojakon tohonan apa kita manuton hata odeng sari babaki debata itoma di huriana apa kita mulai tak minum pojak huriai kita mohon rodi tiki muai Bagi kamu kan wae kadomi dewata kali untuk tohonan apa kita. Matius 12 ayat 11 20. Dungi didapat Yesus mana sida di dogma. Nunga sahat lau nasa huas di berbagijar dohor nabi tanon. Laho mahamu. Bodai hamu ma salur bangsa. Di hamu mana sida tu bagasan keluar ni anak-anak doktor di Purwadi. Laos ajari hamu mana sida bagasan di nasahata naun bupatikon Tuhan. Ayo saya dengan aku roh aku berubah. Rasi rasa roh ajari Asia. Yohanes 21 ayat 15 sa rode ayat 17. Asa dung mangan nasida didok Yesus ma tu si Simon Petrus ale Simon anak ni si Jonas humolong doroham diau si anak kaon jadi didok ma tu ibana olo Tuhan dibotohodo holong ni rohakko diho jadi didok Yesus ma tu ibana parmahani ma anak ni biru-biruku dunginin na Yesus muse ma padua halihon Simon anak ni si Jonas holong doroham diau jadi didok matu ibana olo Tuhan dibotohodo holong ni rohakku diho dungi didok matu ibana parmahani ma aka biru-biruku dungi didok ma patulu halihot tu ibana Simon anak ni si Jonas holong doroham diau jadi mar saksi tutu marohani si Petrus ala patulu haliho di dok tu ibana holong dorham diau jadi di dok matu ibana saluhu na ale Tuhan dibotoho ditadaho do holong ni rohakku diho dungi di dok Yesus matu ibana parmahani ma aka biru-biruku
gabe si mata-matai. Asa di parmahami kamu hulian Tuhani. Na kinobusna margite siya udang na sakit. Di baheni dumonga kamu, ikot kamu, masuk marpacagian au arian rohot borning turun tau diri. Ay motor galuh kamu mardonga ilu-ilu. Ope upasahat mahamuruain tu di bata doa Tuhaka asini rohana. Ibana do margugu patubuhon roha. Jala mangalemon setiamoni tu saluhur nabadiwe. 2 Timotius 1 ayat 5b sahatu ayat pitu. Alai dohot do di bagasako di haporsiai rohaku. Alani i hupaingot ho asa di parata-rata ho si lehon-lehon di debata na tuhoi dina huapehon tangaki tuho. Ai di lehon debata do tuhita tod di hagogoon, ton di haholongon, ton di pangarajau diri dada tod di hatahuton. Tunggu dan si tentu ulang akan dipasang Tuhan dan mana lembatai gulumi mati tentu
Tuhan duluan. Dalam Tuhan bau miroha. Doh dalam padanean di Joma. Tu lewat. Partinggalan nasolima. Pamoa muna. Tu akan akinasa Tuhan. Atau sikat ni Kristus ino hamu pangelegele. Jangan ulun muna matujol mai. Sayur rumahmu. Palikano tu dewata. Kedua hon. Sobat takas ni pamodel muna di akanolo tu hadaulato tu dewata. Ikon soni matakas pamit sang muna yang kana soolo tu amuluan. Asa unang ano namano ala suada si Baino. Jala unang marsapata na siya Tuhan. Jala unang marsapata na siya Tuhan. Ingot amuma na tersurati Yaho alehan ni Jorma nunga ho kabakit ho gabe si parmahan ni Israel. Ikon tangihononmu hananarua siyan pamangan. Sikatu maho panubaho na siya. Olo-olo pa kapardosa na Tuhan maten na maho. Gabe so di panubaho ibana. Dan dia puri ho ibana. Asa di bau baruana. Asa mahonu. Nama telo tutu pardosa ialani dosa. Alai siya tangan mudo. Tunggu aku mudah. Alai molo di palubaho parusai apedan di palu baruhana doh pambayanana mate mai bana tutu di bagasan dosana. Alai manua do yang go todi nama tuluho. Alai dada holan pulau hoteng nak kena sakit beti. Dalam mana di kontan Tuhan Yesus dimolo di padiri pulau Nabadia ada dua ragami namangan perpadanan Nabadia dan Nasaraga Nasaraga nalima padidion Nabadia nati no nahon nai di dalam mana ibadah tu baru kita asa radutan nama pulau Nabadia na dua ragami songon parboas di bagas ni matama aku mangularos takas na pamana tamu akan ngani asa olang akan tahu akan Tuhan dan dosa akan mangasako pamainan jalan Allah mauba rohana mandoroi pangan nabagi apa temu na doa na dekat karena lumurohan di dosa asa unang dijonohi nabadiay ingot hamua di pasahan Tuhan Yesus do anak kitsu ni buat tinggal tu kuria asa dikabari akan nasolo wawahan amin do ule honpe tuho anak kitsu ni harajaon na di banwa jami nasa nani ihotani di tanoon nang talihotoi nang di akka berukijam dalam molo adong di hakari ho di
Uma saluhu na pinasahat Tuhan. Asa diramoti Tuhan Yesus nasida jalani pasu-pasu manitihite tondi porgadira. Aku ni sai kapaloko. Aku ni sai turema paranguna. Asa tau tiruan hamu dia kana pinaranu nei. Tiruan dihaka di pangalaho di hako siao dohon di holong milo. Iwo kamu pa nanilong ni hana ni mata. Ikon unang marhaurahan situali harajaan ni sadawuru unang parmau kamaro nature marparang nalashoha ditawue pangajari unang sisong tua unang pangalicin unang parpamohoan naso tama alai kon partalung nirohan naso parbada naso ipulan di perak nadenggan mengarajai dongan na sabagas arianakon siyodo yajar di bagasan nasa atong ay mola naman ang isi naso malo magong isi di bagas tumbehama tarpat turesa uriani di bata apa itu ikon ture bayu muna sanggup aturan ni ulau munai mamiuton atik ni iduku saha kamaru do takano padi di pangalaw di pangaluyur tu di bata unang kulit-kulit berpikiran unang terselisihan do roha unang masih gasipan asa saat yamu unang pinangiro ni Tuhan Yesus yang amanah hina nilo nani sai toktong mani buar nasidan nani leo ritual asas sada nasida solita mari dengar Martu, Maria, Biaina,
Saya tetap duduk kau najong-jong jauh desut menjauh Tuhan nama kapehut tangani parhiti nama imam baik hatuana surutun di parbadi tunasida markukuyuhun samarhapan di Jadi indama pagkakasiya, laho tuyet portillo, cerito karuma dari kanuli, tunasa at lopa. Na posea cara tertili, dapat ang kalwa. Alay na so posiyai, unakundo. Alai jalo munado hagogon ni toddi porbadia na songgop tuhamu. Gabe siti dangiku mahamu di Jerusalem, doh di Sadok Judea, doh di Samaria, saat rodi ujung ni tanoon. Lehet nai di atasnya kaduluk akapat ni parbalita nawi na patubik ikon padani na malikahon balita na patubik ikon kaduma na madong tusiyong di batando bangkit raja. Idama nung ngasahatulehon nakahataku tubagasan pamangamuna. Idama hubabaki doho sadarion mangaranapi akabangso dohot akaharajaon laho mangurati dohot maniapon mangago dohot mangaloha paulihon dohot manuan. Yaho anak ngijolma nunga hubabakito bahen si permahan hala Israel dibaheni saitangi hon maha tanah ruar siap pamangaku aka si patola sommu palubana sida sianau. Ali Teresia Theodora Sitorus MSI Upa Bakit Jala Umurasiko Gabe Pardita
alani i hupaingot to asa di parata-rata hosi lehon-lehon ni debatana tu hoi dina huapehot tangaki tu ho Jalan suruh kamuma jorma naibal na tinompa suman tu debata di bagasan hati orang dohot haborinon na alhasiton Unang ma saryo kamuhian sere manang perak manang hepeng tuhos muna manang sikop siwanon tu pardalanan manang ulos dua songoni nang sipatu manang tukot pe ay tamado dapotan bohalna pangula Unang maho Maria hakahorma, unang maho mauho, ay hulungai niho, dan tarkahua manang isiho, lahu angako, ay koronto hangak diau dibutau. ai di lehon debatado tuhita ton di hagogoon ton di haholongon ton di pangarajon diri dada ton di hatahuton Ani Yoel Adjansen Suryatno Utagaor, sarjana teologi. Pabakit jana ukurasi gabe
Ale Jimmy Sihobi SSI Upabakit cara kukurasi ho gabe padika di Huria Kristen Batak Protestan manite hite kor ni dewata am do kor nanaka Tuhan Yesus Kristus do kor ni tondi porbadi di pasu-pasu, di partiu, di pargugoi, cara ditogu-togu Tuhan kali maho kali hite tondi porbali, mangulah tohonan hapadika, asa gabi pamulana utuh, na maparbuwe naningkan, rodi salele di patau de batama hotu akka ulawi manglahon na ombar tu hatta marhite hite Tuhan Yesus Kristus si pasangakoni rodi salele nilena amin. Dang hugoar behamu anak somang, ay dang diboto anak somang na niulani idukna. Ali-ali do hamu hudok, ay nunga hupabotohon tuhamu, saluhutna na hubege sian damang. Husuru dohamu songon biru-biru tu tonga-tongan yak kebabiat dibaheni patas mahamu marroha songon uluk huhut lidang ma rohamuna songon darapati. Alai maho jong ma ai hupataridaho pe au tuho nalaho mamilito gabe suruan dok sitidangi nina ni idam dok dina naing pataridonokku dope tuho. Di Huria Kristen Batak
Gabe Padita
saleleng nileleng di patau de batama motu akka ulauni mamulahon na kombar tuhata mahite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasalaponi rodi saleleng nileleng. Lungahu pasahan Tuhamu buaso mandigi aka uluk dohot hala dohot mangalo nasa harugo ni musli naso tupa hawaona hawa. Alai dang pola las rohamuna ala naung gurudokmu akato dii. Om matahe halatsok kamu naung tersurat goarmuna di banua gicami. Jaga kamu kita kajol. Ai pasahaton na dohamu tu akka paramu. Jala licinan na dohamu di akka parguruan nasida. Tuguon nasida dohamu tuzolo ni akapanggongomi doho tuzolo ni akaraza ala niau bai panidangyo tunasida doho tuaka si pelebegu Alaihamu akahaoman Aurihamu maliruna di atas naprosyamuna nadagias itu jalamatanya di bagasan todi perbadia. Aidada barukil hitam mangalo mudar dohot sibuk aka harajaudo aka parhuaso aka sigonggomi hasyangan haulomonon aka todi hajauton nadikicangi. Di Pasupas, di Patiyu, di Parbubu, jalan di Togu-Togu Tuhatai Mahoman Hiteketon di Porbadia, Mangulahon Tohonan Hapaditao, Asa gabi Magulan na butuho, na maparbehon parbuhe na dinggan, Rodi sa nileng-nileng, di Patao de Batama ho tu angka ulaoni
undahon na ombar Tuhan mahite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasalaponi rodi sa leleng-leleng. Amin.
di patau di mata mahotu akka ulauni mamulahon na hombar Tuhan mahihite Tuhan Yesus Kristus si pasal kami rodi saleni lelena. Amin. Buah-buah mahamu akadonga jaga kamu akan mengikasi perselisihan doho pergasiba mangalo kuda naung dulu hamuna jala pasti kamu manasiya Gugun mahatani Kristus maringanan di tengah-tengah muna mardongan sadok hapistaran mahamu masyajaran dalam masih paingotan marhite hiti akka edde pesalmen edde puji-pujian dohot edde partot dion edde hokamuma debata di bagasan rohamuna marroha hamulateon Ope unang maboloko kamu hiras rohamuna ay balgado upani ay habingito do naroson di kamu asa tarula kamu romoni roha di debata jala dapot bagay Atong oloy hamuma debata, alo hamuma sibolisi, dungi maporus maibana siak kamu. Pajanok hamuma tu debata, dungi pajanokon nama Tuhamu. Unang ma balosok kamu najat alo ni najat pangisahion alo ni pangisahion lam mamasu-masu mahamu ainaing teanom munado pasu-pasu ubahen natarjou hamu Kristen Batak Protestan
pisan sadarion. Alani menghormati kami pimpinan Nabi Dison, Buya Kurus, Amang Sekretaris Jenderal, Kepala Departemen Koinonia, Kepala Departemen Marturia, Kepala Departemen Diakonia, Aka Amanani Inanami Preses na hadir di Paratikio, di Ketua Rapot Pandita Abang Nami, Somonito Aka ibu-ibu pimpinan na hadir di Paratikio, nang Aka doa Pandita nang Majal Tohonan, Somoni nang Pandita, Sude Parhalado nang Jemaat ni HKBP Piara Jaon, Yaka Angginani nang Majal Tohonan nang Akai Botonani, Somoni do Aka Natoras na boy hadir di Paratikio. Kami manuain mewakili pasahaton somon hata di tengah-tengah meningkat umat kasadarion siang buia HKBP Suprapto na berjumlah 1.100 kakama Uriata HKBP Suprapto Reso Suprapto Distrik 8 DKI Jakarta pasahaton kalumuni di pimpinan Nabi Dusun Mauliadi Gudang ala beliau kepercayaan kami Uriata HKBP Suprapto Tumasai Balga Jalasi Dudo Rohani Uriata HKBP Suprapto Jala Sadariut di 5 hari ibadah di Uriata Suprapto ditanyakot dotong Jala Resmido di Warta Sadarion Babuan Dabulan Amak Uriata HKBP Suprapto Tuhartama nama Dongani Diamu Aka pimpinan nami nama ngaliun kepercayaan kami. Diamu Aka angginani nama Majal Tohona Sadarion pasaat nami do selamat. Naung gali Majal Tohonan nunga masaya jannat lari di pasaat pimpinata somonin dan di jamita di kokuina kiling. Uha kita Aka bandita tujuanon tentu si dohon nami atau tong matai noti taulau mai asalas harta marsana kuat di harta di tengah-tengah ni atau lota molutus somonipe nabi natu pada wiata mulai natwari tu amwaka angkinani nama jalan terhona sadarion nang keluarga anak kita selalu datang bobi di pimpinan nami dono nami mah iman terbaik wiata di asuduton ulang anak di ulang kasadarion mol do akan orang lebih tanya kok kamu mahami asal boy musim Uriata ada di Suprapto gade apa orang di pasu-pasu di tengah-tengah di Uriata HKBP imana bu pasangan kami Tuhan tama nama dengan kita saluhna memang kerjasama bu Uriata HKBP Suprapto do panitia nasihat kantor pusat yang kedaulatan mulai yang kelarin saat dia pada tiktok iman bu pasangan kami Tuhan tama nama dengan kita saluhna Butima Oras pasangan kami perhatian kemudian kami biar aja perhatian musik beliau teratus bercerita.
lahu di bagasan memuji warna lagi. Puji Jehovah Allah uniku, jauh nak Tuhan paham dengan basana sulina. Amainam duhot hagi nam pinaribon, tamat itu tapasahat puji-pujian, duhot hamana teo dewahan tatu dewata, siala asin buat dengan basana, nama aramonti, nama diri, siala populong hingga di bagasan kikion, di bagasan hikasa. Tapasahan mahamal teo dewahan tatu dewata, nama loson, pulau pasahat kontokonan habatitau, tuhami, turut-turima halap, anak duhot guru di liatkan, ni napina tu pani kuriata kuria Kristen Batak Protestan nadalan di bagasan dami di bagasan roha di minggu pasal 45 menutri habis sadaya nahu prasna pihami okwi ekorus KBP nahu prasna pihami amang sekretaris jenderal amang inang kepala departemen amang inang preses amang inang panitia resort nahu sudah tahe amang inang penghalado na roh di bagasan pikiran jalan menghubungi kami akan terus kemudian dan akan terus kami para kita saudara kami atas nama Yesus nama jalan permohonan apa di tahun di bagasan stadion pasahaton hamalete yang berolah kami tunang bersama kami jalan menghubungi kami upi urus KBP pendeta Dr. Robinson putar-putar nama mulung ulun stadion nama pekon Tuhan Somasita di Kristus, pasahaton pasuruan, hud pawahato kami, lawa mula di porlah itu kami. Saya dipaluhi Tuhan kami, lawa mula kami, jika ketong doang hanya kami, tukui asal barang kami di bagasan kami yang nyubu, asal aku kami pun, lawa mula jika saat kami Tuhan kami. Puasa kami lo, nang hamalete di ruang kami, tuamang sekretaris jenderal, amang kepala departemen Pemania, amang kepala inang kepala departemen diakonia, amang inang preses, pendeta resort, pimpinan badan lembaga, ngaran sudah tahe akak kamu lana bukti, sudah parhalado permohonan, pendeta, gurguria, bidalflo, diakones, situan evangelis, nang sudah akak mentor doa senior kami, na tok-tok malu-malu, jalan arade makasari kami sebagai masa-masa praktek, mulai saya kami FPP na berjolo saat mengkolas kami masalah Tuhan apa di tahun di bagasan tikion. Panggilan kami amang inang, jatuh kamu mahami akapati dan apostoon, gabah keluarga besar di permohonan patita di Gereja Kristen Batak Protestan. Tok-tok matu-tubu, cara ajari kamu kami amang inang, payo kamu kami di rasa kekurangan kami, asal pokoi kami dari patita dan berjoloan menyayon. Nang somoni upasat kami mamaliate, tu sudah kuliah, dua tu sudah lembaga, dua sudah tahu mitra di HKBP, nalaga inganan paku hasil kami salingong, inganan kami masih ajar, cara mengarah diri. Saya Tuhan kama nama mas-mas kamu selalu benar. Nama ibu, upasat kami lo nang hamalate merolah kami, tu sudah panitia, somoni tu sudah amal inang kepala biro, nara tu sudah tahu paku pasti pusat HKBP, nama kalau siapa, nama polisi itu kamu selalu benar. Langsung lima itu sudah, Bapak Ibu dosen nama mengajari kami, saya masih ajar kami di Pasamiani, dari STT HKBP, doa di sudah, lembaga tinggi teologi na asing, mulai dari situ tuh nggak di pasar Tuhan kami, di hasaban kamu do, Bapak Ibu mengajari kami, asal dapat kami membuat kami, gak boleh kami tuh hasil cara kepada ini sadarion. Soal-soal lima nanti amang ketua rapat panitia, pendeta Maurius Siregar, nama rohani, paulau di sudut pertemuan panitia, usaha kami melihat mana di amang. Jika ulang malu sahabu Bapak Ibu amang inang mengajari kami, jika mananya kok kami, asal boy kami itu dengan tujuan. Nang kamu terus kami, na
ida hamu mahami nunga kabebati tabe hami mulai anak duhut burumuna las malamuna cerita hamalete mengenai tong Tuhan tabane ngan basai aida alani bogotai alai tu alani aspero kana sapindo tokuma amu ino bo kamu hami tanya nami asboy beda tokani Tuhan nami cerboy hami gabe kamu basta busu di dunia Tuhan nang tu akan nama nasi soal nani nang mau pihami di nasi kolon nami salah lewat mulai teman pihamu saya di matama nama masuk kamu selalu benar mulai teman di studio kelas di kuliah nama dua hari saya lewat di malam nang selalu kuliah nama seraki tanya kalau kamu pahami amaliran asal di paru pihani kami mau lawan teman nami asal malas nero atau selalu luas di kuliah dan buka sekali mana dia behani amal maula termu bima turuas Tuhan pahala lebih KPP Suprapto Resor Suprapto dan diulukan di amak pendeta jauh di kajian STHMM nama alih rohan asliga lawan makubasi silaman pak padalan di ulang sadarion suami nang tu pahala lebih turuas di kuliah KPP Piala Jauh diulukan di amak pendeta Lusius Pasarigo STH mulai ada kami kamu awal nama pada dewa inang dan terbalas kami amal inang kemudian mulai alai sedih batama malam sore itu kamu selalu benar. Nabapuli dia keduaku nama mencari Tuhan apa kita di bangsa sadarion selamat malam kita selalu benar dan kalau semua semua kita mulai kedepan akan kami bisa membantu kita Tuhan ini. Tarajuni do ulang do tajalok Allah nam itu kita gabisikan di Kristus lau papatan Tuhan harajaunya itu matonga di Portibio sona penasaran yang punya mari kita jadikan sadarion ikut mari Kristus itu kita gabe pengajaran dari kita pemalu nomor sahih mengulung di akan fokus tanah mamet dengan mana taruh kilo menari hormon mengkubasi kau di kabel dohlan akan asik alani tongtong mahita manilogo bodoh panutrio itu di kabaliai asal di parbogoy siya dari grupi kita garupari di bagas kapos ni roh mahita borhan maulau dari bloki tutong-tongan di Portibio tak aruh hormahan itu hatta nasura di lima musa berusaha ayat kolom firma atau dimuna siya masih bohong unang tahun kamu siya unang guru rohamu namara pernasida jago bari datang sendiri doang kepada dan kagak masuk suku ibadah nilaho mana dari kurang maho selamat mari kita selalu tenang borhan kita maulahu tomatai Tuhan kama nama masuk kita diterima. Itulah wanita kami ajak kamu dari dengan satu nanti teman-teman
Najabui Pulau Pasadario do Padita Resor do Parhalan Akademi Raja Nagari Luhana Sudi Naporas ni Angginami Dolonami na Macau Pohon Pasadario secara khusus kamu Angginami Dolonami na Macau Pohonan Selopi Pasadario Paculu atas nama Wakil Kurus atas nama Akademi Upasa Tamima Akamoyate Upah Halayu Akademi Suprapto Nama Jabui Pulau Pasahato Pohonan Sadari Sarang Raga Dama Pasu-pasu di Batam Kamu di Akademi Suprapto Suaksoni Moyate Ma Nanti Akademi Pia Raja Nasubosan Majalo Pulau Natopa di Gereja Tau Tu Aka Natoras di Angginami Wotonami Nama Jalo Pohonan Sadario Pasatami kami aku kamu mama tunang angginami bagi botonami dengan dipilih kamu nasida dari pamula dari Allah itu apa aliran terpercaya kamu mananya aku nasida aliran pola mananya aku doa ikon aku ikon muna nasida kalau kamu do nakoras nagarani pola moro kordu mamincang nasida jangan dong perluasi nagarani menegor nasida ale ambo kamu tondo nakoras nasida nanti pandita nasida yang nakon muna nasida burna muna nasida alani una malamo kamuna mambakor kamuna mandok boleh dari kamu sabana kamu nasida mana akan pandita boleh dari kamu nggak boleh mandikir nasida ikon kui dong muna paso pandita anak pemuda nasida nakoras tu kamu sah kusalin jadi sonari Tuhanuna angkiku doki bapak kulisan angkatan lain kita ditahbis menjadi pendeta ditahbis menjadi hamba Allah menjadi pelayan Allah artinya orang yang terikat orang yang tergantung sepenuhnya kepada otoritas Tuhan atau majikan kita yaitu Allah. Hamba adalah orang yang tidak memiliki apapun termasuk dirinya sendiri. Itulah kita. Yang memiliki kita hanyalah Allah, Tuhan, Sang Raja itu. Sebagai hamba kita hanya punya satu Tuhan, yaitu Allah. Dialah satu-satunya yang kita taati. Semua ketaatan kita di dunia ini dalam rangka ketaatan kita kepada Allah. Sekali lagi, semua ketaatan kita di dunia ini adalah bagian dan dalam rangka ketaatan kita kepada Allah. Satu ketika kita mengalami konflik ketaatan, baiklah kita ingat apa yang dikatakan dalam Kisah Rasul 5 ayat 29. Kita harus lebih taat kepada Allah daripada manusia. Ikut uluan kita diberikan asal dicoba. Allah itulah satu-satunya yang kita puja dan kita sembah. Kita menaruh hormat kepada semua orang, tetapi kita hanya menyembah dan memuja Allah. Kita bebas makan dan minum, tapi kita tidak akan membiarkan diri kita menjadi hamba apapun juga, termasuk hamba makanan, hamba minuman, atau hamba rokok. Adik, itu tapi di lain pihak
kita suroti, kita dikepung, kita dikelilingi oleh firman itu. Sebab itu hiduplah dalam firman itu, bukan hanya hari ini. Biarkan firman itu hidup dalam diri, senantiasa memotivasi, menginspirasi, dan menuntun kau mengambil keputusan hari demi hari. Yang ketiga, pimpinlah jemaatmu berhikmat. Di era digital, di era artificial intelligence ini, kau adalah pemimpin. Pimpinlah jemaatmu berhikmat. Termasuk pimpinlah jemaatmu berhikmat menghadapi godaan judi online yang hari demi hari datang lewat handphonenya. Pimpinlah jemaatmu berhikmat melawan godaan pinjaman online yang hari demi hari, jam demi jam datang lewat handphonenya. Bagaimana kita bisa memimpin jemaat kalau kita jatuh ikut di dalamnya? Yang keempat, pimpinlah jemaatmu berjuang mensejahterakan hidupnya. Kita sebagai pendeta mungkin secara teknis kita kurang, tetapi kita dipanggil menyemangati jemaat berjuang membuat masa depannya lebih baik. Doakan, dorong jemaatmu bekerja keras agar hidupnya lebih sejahtera, dan akibatnya kita para pelayan juga akan hidup sejahtera. Jangan pertama-tama kita memikirkan supaya kita yang lebih dulu kaya. Doakanlah jemaat itu kaya, doakanlah jemaat itu bekerja keras, doakanlah jemaat itu hidup berhemat, doakanlah jemaat itu lebih pintar, supaya hidupnya lebih sejahtera, gereja lebih sejahtera, dan kita pelayan juga akan sejahtera. Yang kelima dan terakhir, jadilah pemimpin. Pimpinlah jemaatmu hidup sehat, hidup bersih, hidup ekologis. Kau pemimpin di sana, kita pemimpin di sana. Kalau bukan kita yang memimpin jemaat hidup sehat, hidup bersih, tidak ada sampah sama sekali di gereja kita yang kita pimpin. Dan kita juga memimpin jemaat itu untuk hidup secara ekologis. Karena itu, jadilah sampah, jadilah teladan, jadilah pilihan. Pasu-pasu di batamahanmu, pasu-pasu di batamahan kami, haaguna, nomor juru dalam di juru guna. Kutipan.
Ikudu bunuh berita tu inganan na holmi ima holong nang hasitongan dame na manuk tungi dame na manuk tungi ay nang bicar doa tiuran nung sapu na ulong kuasa ni Kristus hutuk tung saliling-liling nei.
presiden